Азиз тир балаяр, къе чи Эминхуьруьн библиотекада Дагъустандин халкьарин садвилин сувариз талукь тир мярекат кьиле тухузва. Дагъустандин халкьарин садвилин югъ цӀийиз кьиле тухузвай сувар я. Сифте яз и сувар 2011 лагьай йисан 15 лагьай сентябрдиз къейд авуна. И сувариз талукь вакъиа 1741 лагьай йисуз кьиле фена. 18 лагьай асирдин юкьвара хъсандиз яракьламиш хьанвай 100 000 аскердикай ибарат тир армия кьиле чӀехи Ирандин полководец Надир шагь аваз Кавказдиз рекье гьатна. Адан кьилин макьсад Дагъустан михьиз вичин гъилик къачун тир. Сифте кьилерай Надир шагьдин армияди сад-сад гуьгъуьналлаз гъалибвал къазанмишна. Гьа икӀ рекье Къази-Къумухни кьуна. Шагьдин кьушунар Андавалдин сергьятдал агакьна. 1741 лагьай йисан 12 лагьай сентябрдиз абур шегьердин къене сухулмиш хьана. Гьа са вахтунда дагъустанвияр Андалалдин дереда Хциб тӀвар алай чкада кӀватӀ жезвай. Андалалдиз душмандин далу патахъай лакар, лезгияр, даргияр, кумукар ва маса миллетар атана. И дяве Андалалдин сергьятда вад юкъуз давам хьана. Гьа икӀ вири дагъустанвийри чпин къуватар сад авуна, Ирандин шагь вичин кьушунарни галаз Дагъустандин чилелай чукурна. Дагъустандин тарихда 2011 лагьай йисуз чӀехи дегишвилер хьана. 2010 лагьай йисан декабрдиз Дагъустандин халкьарин пуд лагьай съездал республикада цӀийи сувар, Дагъустандин халкьарин садвилин югъ къейд ийидай къарар кьабулна. Дагъустандин президентдин указдалди 2011 лагьай йисан 6 лагьай июлдилай и сувар 15 лагьай сентябрдиз къейд ийидай къарар кьабулна. Вири вахтара халкьдин садвал Дагъустандин Республика патал кьилин макьсад тир. Им чи алатай, алай ва къвезмай уьмуьр алакъада твазвай тарихдин диб я. Дагъларин уьлкведин тарихда адан халкьари чпин багъри ерияр, чил азадвал патал гзаф кьадар чапхунчийрин аксина, чандилайни гъил къачуна, кьетӀен женгер чӀугурдан гьакъиндай шагьидвалзавай баркаллу чинар гзаф ава. Гьарнай атай чӀулав къуватрин винел къагьриман дагъвийри вири сад ва тупламиш хьана, гъалибвилер къазанмишна, Ватан, чил къул хвена. Халкьдин мисалра лугьузвайвал, садвал девлет, шадвал муьгьуьббат я. Садвал авачир халкь чуьруькра гьатда. Садан гаф муькуьдан титинлай фидайвал ая. Садвал халкьдин кьулан тар я. Садвал авай чкада берекатни шадвал жеда. Чаз тарихдай малум тирвал, Дагъустандал татай жуьредин эвер тавур мугьманар авач. Персер, арабар, татарарни монголар, туьрквер, 1734 лагьай, 41 лагьай йисара Надир шагь. Амма яргъал чӀугур дявейривай, екъецепатан чапхунчийрин зулумривай Дагъустандин азадвал кӀани халкьарин руьгь къаст барбатӀиз хьанач. Дагъвийри чпин чил, адетар, хайи чӀалар, меденият хвена. Иллаки Надир шагьдин азад ийидай женгина дагъларин уьлкведин халкьар сад, тупламиш хьунихъ ва чӀехи гъалибвал къазанмишунихъ тарихдин еке метлеб ава. Ватандин кьисмет гьалзавай вакъиайра чи халкьар санал алаз хьуниз гьакъиндай шагьидвалзавай мисалар, делилар тарихда тӀимил авач. Чи вири халкьар: лезгияр, табасаранар, лакар, даргияр, аварар, къумукьар сад хьунин нетижада душман терг авун алакьна. Ватандин чӀехи дяведин йисара, 1999 лагьай йисан августдин-сентябрдин вакъиайрин вахтундани чи халкьари чпин садвал, тупламишвал, игитвал мад сеферда къалурна. Хайи чилик тарих авай еке тир, машгьур я вун, Шарвилидин уьлкве тир, зи эренлер кьвед лугьудай меке тир. Вун зи чан я, чи ватан я Дагъустан. Тарикатдин цуьк акъуддай чӀавариз, Мегьамеда, акъудна вун цавариз. Къуват гузвай гьар са лекьрен лувариз, вун зи чан я, чи ватан я Дагъустан. Достойны мужества Кавказских гор, над древним Каспием пронзая взор, раскинул величавый гордый стан отважный и любимый Дагестан. Рождаются здесь родники в горах, гостеприимством славится очаг, и духом сильные твои сыны победы прибавляют для страны. Мани «Зи Дагъустан» тамамарда хорди. Дагъустандин кьакьан дагълар цуьк акъудна гуьлуьшан я, Дагъустандин кьакьан дагълар цуьк акъудна гуьлуьшан я, гьар са жуьре нямет аваз, кӀватӀ тежер кьван девлет ава. Гьар са жуьре нямет аваз, кӀватӀ тежер кьван девлет ава. Цуьк акъудай гъунчагьидин ватан я вун зи. Ви рухвайри абур гъайи ватан я вун зи Дагъустан. Фагьум-фикир тухуз кьилиз, гьар са кардал амал ийиз, фагьум-фикир тухуз кьилиз, гьар са кардал амал ийиз, хуьрерикай шегьер ийиз, гуьрчег я вун зи Дагъустан. Хуьрерикай шегьер ийиз, гуьрчег я вун зи Дагъустан. Цуьк акъудай гъунчагьидин ватан я вун зи. Ви рухвайри абур гъайи ватан я вун зи Дагъустан. Цуьк акъудай гъунчагьидин макан я вун зи. Ви рухвайри абур гъайи ватан я вун зи Дагъустан. Солнце утром из-за гор встаёт, уже слышны удары барабана. Горянка в танце медленно плывёт, рассеивая пелену тумана. Здесь народы разные живут, гордые, свободные веками. За край родимый кровь свою прольют, не станут на колени пред врагами. В шапках снеговых стоят вершины, величием народы вдохновляя. Героев наших мифы и былины живут веками, гордостью блистая. Край мой восхваляют все поэты, и я любуюсь дикой красотой. В ночи видны аулов силуэты, стоящие неровной чередой. И каждый миг люблю я Дагестан, не пережить с тобой мне расставания. Тоскливо в путь уходит караван, не говоря прощай, а до свидания. Къенин чи мярекатдал чи агъсакъалрин советдин член Ахмедов Исмаил халу атанва. Буюр, Исмаил халу, куь фикирар лагь. Чан сагърай чи библиотекадин заведующий Алла Рзаевнадин, чухсагъул атанвай чи иштиракзавай рушариз, чи балайриз, дугъриданни, пака Дагъустандин цӀийи жегьил суварикай са сувар я, гьамни чи Дагъустандин халкьар садвилин сувар я лагьана тестикьарнавайди 2011 лагьай йисуз. Эгер чна иердиз, тарихдиз вил вегьейтӀа, гьи девирар хьайитӀани инал лагьай ксарини лагьана, атӀа Надир шагьдилай башламишна, вуч чилерал атайтӀани, Дагъустандин халкьар вири сад хьана, кьегьалри хьиз чпин ватан хуьйди. Гьадалай гуьгъуьнизни советрин гьукумат жедай вахтундани Дагъустандин халкьари гьукуматдиз акси экъечӀай деникинчияр, муькуьбур, гьабур кукӀварун паталдини вири халкьарин чпин пай кутуна, сад сих алакъаяр аваз, гьа душманар чи чилелай куьчрайди. Идахъ галаз сад хьиз Дагъустанда гьукумат хьайи вахтунда заводар, фабрикар, къаналар, вири эцигзавай шегьерар, вири Дагъустандин халкьари гъил гъиле кьуна, са стхайри, вахари хьиз, вири садвилелди гьа зегьметдин фронтдани агалкьунар къазанмишайди я. Адахъ галаз сад хьиз дяведин Ватандин ЧӀехи дяведини Дагъустандин халкьари вирида сад хьиз гъил гъиле кьуна душмандин хура акъвазна. Эгер чун килигайтӀа, са гъапа авай хьтин, чи Дагъустан инал а, 60-дав агакьна Советрин Союздин кьегьалар акъатна чи Дагъустандин халкьарин арада, гьар миллетрикай. Садрани чи Дагъустандин халкьари гьи патахъ хьайитӀани, гьам зегьметдин, гьам дяведин фронтдани, садрани кьулухъ акъвазай миллетар туш чи Дагъустандин халкьар. Чаз чи, чун шагьидар я, чаз чизва, 1999 лагьай йисуз сентябрдин вацра Дагъустандал международный террористри гьужум авур вахтунда чи Дагъустандин халкьар вири сад хьиз и кӀвачел акъатна, душмандин хура акъвазна, армия агакьдалди гьабуруз рехъ ганач ва гьабур армия агакьай вахтунда армиядихъ галаз саналди гьабур телеф авурди я. ГьакӀ и вахтунда чун гьамишанди сад хьайитӀа, чи вири кӀвалахар хъсан жезвайди. Чи Дагъустандин халкьар сад-садавай къугъвадай, сад-садал гьавадардай, гьахьтин фикирар авай инсанар, лап гьатта девирда, дегь заманралай инихъдини къенин йикъалдини гьахьтин инсанар авайди. ЯтӀани чи халкьари садазни яб гайи туш, я гун ийидай туш. Ата-бубайрилай инихъ авай чи Дагъустандин халкьдин садвал гила акьалтзавай жегьилрини вирида сад хьиз гъил гъиле кьуна, са стхаяр, са вахар хьиз яшамиш жез вилик физва. ГьакӀ и вахтунда и чаз тунвай чи ата-бубайрилай авай ирс чна хвена кӀанда. Къуй квез и сувар мубарак хьурай, квехъ мягькем чан сагъвал хьурай, чи балайрихъ кӀелунар, агалкьунар хьурай, дуьнья ислягь хьурай, сагърай чи Дагъустан. Хайи макан, лекьер макан, ви тай авач дуьньяда, яргъа чилел мадни масан, жеда ви тӀвар за кьада. Зун дагъви яз хьанва чӀехи, гьавиляй зун агъадач. Са мус ятӀа ви руьгь рехи, хьана мад чав рахадач. Мах яз куьгьне амукьда са, тикрарзавай мецери, ви дувулар кьатӀда са-сад, тарашда няс-несери. Дегишарда михьи намус долларихъни къизилрихъ, дагъви рушан михьи умуд жеда руьгьдиз кьезилди. Вичин гафаралди кхьенвай шиир «Чи Дагъустан», кӀелда ФатӀимат Османовади. Заз жуван вицелай, инал алай вири хуьруьнвийриз, чи коллегайриз ва гьакӀни вири райондин агьалийриз Дагъустандин садвилин югъ мубаракиз кӀанзава. Къуй чи дуьньяда, чи Дагъустанда ислягьвал хьуй, чи халкьар дуствилелди, гьуьрметдалди яшамиш хьурай. Шиир «Чи Дагъустан». Яшамиш жез гьар са миллет, арада аваз дуствал, гьуьрмет. Къадимрилай эхай зиллет, халкьар авай чи Дагъустан. Рухвайрик хьи кутан синихъ, игитар яз хьайи лайих, къастаралди кӀеви къилих, рушар авай чи Дагъустан. Ислягьвилин пак тир пайдах, вине кьун я кьилин дамах, кӀукӀни кукӀвал, дагъда булах, ятар авай чи Дагъустан. Гуьрчегвилиз авачир сан, багьа якъут тир гьар са къван, Къавкъазда виридалай кьакьан дагълар авай чи Дагъустан. Аслу тушиз йисан вахтар, бул няметрив ацӀай багълар, къизиларив тир барамбар, накьвар авай чи Дагъустан. Чаз виридаз я хьи масан, чан чи хайи диде ватан, кӀан туш лугьуз гъилер залан, икьрар авай чи Дагъустан. Чан сагъ хьуй виридан. Лезгин, рутулец, табасаран, агулец, даргинец, брат, плечом к плечу стоят. Цахурец, лакец, кумык, аварец, в лезгинском танце, как орлы, парят. В единстве духа множество народов, крепка их дружба твёрдостью скалы. В сердечном братстве сила, дагестанцы, бесстрашие воинов, душа Нарын-Калы. Гостеприимство — долг для горца важный, он никогда его не нарушал. Частицу сердца навсегда оставил каждый, кто на Кавказе щедрым побывал. И так заведено в горах кавказских: друзей навеки верных обретёшь, наполнив рог когда из бочек дагестанских, за дружбу с ними тост произнесёшь. Къенин чи мярекатдал Россиядин журналистрин ва Дагъустандин писателрин союздин член Хазран Къасумов атанва. Буюр, Хазран стха. Сад лагьайди, зун лугьуз кӀанзава хьи, теклиф авунай чаз мярекатдиз библиотекадин заведующий Алла Ризаевнадиз ва икӀ иштиракзавай чи муаллимриз, иллаки школьникриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьакъикъатдани, Дагъустандин халкьарин садвилин сувар, има цӀийи сувар ятӀани, идахъ еке тир кьетӀен метлеб авай сувар я. За гьа лугьуз я хьи, чи Россиядин Федерацияда 80-далай виниз субъектар авайди я, областар, республикаяр, краяр. Амма заз чидай гьалда са республикадани и чи Дагъустанда ихьтин халкьарин садвилин сувар кардик квач, авайди туш. И кар адахъ алакъалу я хьи, Дагъустанда вири Россиядин гьар гьи субъект кьуртӀани, гьабурулай гзаф миллетар яшамиш жезва, официальныйдаказ 30-далай виниз миллетар яшамиш жезва чи Дагъустан Республикада. ГьакӀ хьайила и сувар чаз чарасуз, нефес герек ятӀа, гьакӀ герек я. Дагъустанда и суварин югъ ихьтин яз тайинарунихъни вичин метлеб ава, ина рахай юлдашри лагьана. АтӀа лап дегь девирдилай инихъди Дагъустандал гьужум тавур са касни авай туш: татарар, монголар, Надир шагь. Садгайни Дагъустан гъвечӀи уьлкве ятӀани, ихьтин гъвечӀи миллетар санал кӀватӀ хьанватӀани, им къачуз хьайи туш. Яни чи халкьари ва авар я, зун лезги я, дарги я лагьай туш, садвал авуна атай душман кукӀварайди, вичин атайвал рекье хтурди. Гьа и важиблувал суварин къейд авун яз, чна чи алай йисуз 90 йис жезвайди чи газетдин, райондин печатдин орган я «Куьредин хабарар». И газетдин нубатдин нумрани башламиш жезва муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован тебрикдилай. Ада вири райондин агьалийриз и Дагъустандин халкьарин садвилин югъ, сувар мубарак ийизва, хушбахтвал, хизандин бахтлувал, вири хъсан тир кӀвалахар хьана кӀанзава чи райондин агьалийрихъ. Мадни чи газетда гьа и тема давамарун яз, «Садвал чи тарих, къуват я» лагьана, еке тир передовица макъалани ганва. Гьа инал лагьайвал, гьа вилик йисарин дяведин гьерекатар къалурзава, мус кьиле фенатӀа, гьихьтин садвал чи халкьари къалурнатӀа. И сувар Дагъустанда ихьтин сувар яз къейд авунихъ, инал рахай юлдашри лагьана, 1999 лагьай йисуз и Чечняда вири дуьньядин ихьтин бандитрин дестеяр атана Дагъустандал вегьинихъ галаз алакъалу я. Гьа бандитрин фикир сад тир: Дагъустанда авай и советрин власть чӀурда, яни ибур аварар кьилди ийида, даргияр кьилди ийида, лезгияр кьилди авуна, гъвечӀи-гъвечӀи ихьтин кӀватӀалриз пайда лагьана вилаятриз, абур чпи лугьузвай тир вилаятар лагьана. Гьабурун ихьтин чӀуру ниятарни кьилиз акъатнач. Гьа имани язва еке тир ихьтин чи халкьарин садвал, уьтквемвал къалурна. Гьелбетда, и суварихъ авай мана-метлеб чӀехиди я, зун адал яргъалди акъваздач, ам чаз виридаз чизва, инал чи гьуьрметлу школьникри, инал рахай юлдашри суварин кьетӀенвиликай лагьана. Зани, яратмишунрин рекье авай кас яз, и садвилиз талукьарнавай шиирар кхьенва, жуван хтулризни кхьена за гьабур, и Кьасумхуьрел чи патай къвезвай инал редакциядиз, и аялрин диде-бубаяр, чпиз ахьтин къени инал гьикӀ тухузватӀа мярекатар, чи гзаф хуьрера, школайра, библиотекайра ихьтин мярекатар тухузва. Са шумуд шиир за жуван гьа аялризни кхьена. Гьабурукай са шиир къе заз инал кӀелиз кӀанзава, лугьузва хьи за лагьана, аялриз кхьенвайди гьабуру кӀелун патахъай. «Садвал герек я» лагьана шиирдин кьил гьахьтинди. Садвал, меслят, разивал чаз гьамиша герек я, мублагь хьунни абадвал гьасадвилин себеб я. Лезги, авар, даргиви са стхаяр, миллет я, яхул, къумукь, рутулви Дагъустанви девлет я. Гужлу затӀ я гьасадвал, адак гуьлле акатдач, мягькем хьайила архавал, душмандин тӀем акакьдач. Мягькем хьурай чи садвал, ам чи хесет, къилих я. Хъсан жеда гьал-агьвал, гьакӀ тахьун чаз синих я. Гьар са рекьяй вилик физ зи Дагъустан рекье ава, пакадихъ килигиз чи районни кӀвенкӀве ава. Садвал хас я чи хуьруьз, ругуд жемят санал алай, шегьер лугьуз жеда вичиз, гьар са рекьяй вич дигай. Мад сеферда, балаяр, чӀехибур, мубаракрай квез. Чи районда, хуьре, уьлкведа и садвал хьун, садвал чаз герек я, садвилиз чун абад ийида, чун вилик тухуда, мад сеферда мубаракрай. Дагестан — страна орлов, Дагестан — страна ковров, край отличных мастеров, кузнецов и гончаров. Дагестан, Дагестан — это 40 разных стран, но при этом всего одна чудогорная страна. Чаз гатуз чи июлдин вацра Центральный библиотекада хьана конкурс Шарвилидин эпосдиз талукь тир. Чаз грамота гила инал чи совещаниедал фейила хканва, исятда за гьам кӀелда. Награждается Касумова Сельминат, читатель сельской библиотеки село Эминхуьр, занявший первое место в конкурсе «Шарвили чи лезги халкьдин дамах я», посвящённый празднику лезгинского эпоса «Шарвили». Директор ЦБС имени Гасан-эфенди Алкадарского Сулейман-Стальского района Шихбабаева Назила Магомедовна. Я буду помнить Северный Кавказ, пусть он оставит нам надежды, когда вернусь сюда опять, и будет ли всё так, как прежде, когда я вновь увижу горы, уже знакомые вдали, когда всё будет так, как прежде, у долгожданной той земли. Где люди знают лишь свободу, паря по жизни, как орлы, и где Каспийское лишь море нас уносит на край земли. Курах, Ахты и Касумкент, Куруш, Дербент и Узухчай, там, где живёт народ лезгинский, царит наш чисто южный край. И можно долго говорить, перечислять и воспомнить, а дней, увы, не возвратить, самых счастливых для меня. Но этот край я не оставлю, в сердцах пусть вечно он горит. До новой встречи я приеду, пока нас лето не сведёт. Гьа иналди къенин чи мярекат акьалтӀарзава. Къуй виридан кӀвалера, районда, уьлкведа садвал, ислягьвал хьуй, бахтлу.